Te voy a contar 3 formas de saber que un paciente tuyo tiene reflujo gastroesofágico y que puede ser el origen del bruxismo, porque los niños ni les duele ni hacen acidificación que les arda. Entonces hay que tener súper claro cómo identificarlo. 1. Hacen selectividad alimentaria. Escogen, son picky. 2. Hacen una tos por la noche y uno no sabe ni por qué están tosiendo, si no hay resfriado, no hay alergia ni nada. Y 3. Hay una halitosis, un súper mal aliento, muy peculiar por la mañana. Hay otros más, pero estos 3, casi siempre ese conjunto te lleva a reflujo. Cuéntame si lo sabías.